Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2024 yılında Amerika'da başkanlık seçimleri yapılacak Kasım ayında. Biz de bu yüzden Trump Trade'i ele alacağız şimdi birlikte. Trump Trade nedir dersek arkadaşlar, yatırımcıların işte Donald Trump'ın ekonomik ve ticaret politikasından etkileneceğini düşündükleri, piyasa hareketlerine yönelik yaptıkları yatırım stratejilerini ifade eder. Trump'ın ticaret politikaları özellikle işte Amerika'nın dış ticaret açığını azaltmayı hedefleyen, işte korumacı yaklaşımları yansıtmaktadır, bunları taşımaktadır. Trump'ın başkanlık döneminde izlediği korumacı politikalar, işte gümrük tarifeleri, vergi indirimleri, yerli üretimi teşvik, işte belli sektörlerde hisse senetlerinde ve döviz kurlarında önemli dalgalanmalara yol açmıştır. Bu nedenle de işte Trump Trade tabiri bu tür politikaların piyasaların nasıl fiyatladığına dair yatırım stratejisini anlatır. Trump önceki başkanlığı sırasında Trump Trade işte özellikle teknoloji ve finans sektörlerinde ABD hisselerinde büyük bir yükselişe yol açmıştır. Hazine tahvil getirilerinin artmasına ve şirket tahvil spreadlerinin daralmasına yol açmıştır ve Amerikan dolarının güçlenmesine yol açmıştır. Şu kurumlar vergisi oranlarını düşürmüş. 2017'de vergi kesintileri ve iş yasası, işte birçoğunun yurt dışında likiditesi olan teknoloji şirketleri için büyük bir fırsat olmuş. Bu fonların geri gönderilmesi, artan yatırımlarla birlikte hisse senetlerinin geri alımları ve temettüleri olmaktamış. Bu nedenle de işte hisse senetleri fiyatları iyice yükselmişti. Daha yüksek büyüme beklentileri, işte FED'in şahin politikaları, Trump'ın seçilmesinden sonraki 2 yıl boyunca hazine araçlarının getirilerinde artışa yol açmıştı o dönemde. İşte Amerikan doları daha yüksek faiz oranları ve daha güçlü ekonomik büyüme beklentileri nedeniyle başta para birimlerine karşı önemli ölçüde değer kazanmıştı. İşte altın fiyatları da işte yatırımcıların Trump'ın politika değişikliklerine, jeopolitik gerginliklere, mali teşvik ve vergi kesintileri nedeniyle işte enflasyonun çok sık gündeme gelmesi gibi çeşitli sebeplerden dolayı altın güvenli liman olarak görülmüş. Bu da getirilerinde artışa yol açmıştı o dönemde. İşte piyasa oyuncuları da olası bir ikinci Trump döneminde enflasyona yol açacağını düşüncesiyle işte daha yüksek tahvil getirileri, daha güçlü dolar için pozisyon almaya başladılar. Bu da işte Trump Trade ile ilgi göstermeye devam edildiği anlamına geliyor. Trump stratejisi ithalatçılara geniş çaplı gümrük vergileri uygulayarak işte yurt içi imalatı destekliyor. Dış pazarlara olan bağımlılığı azaltmaya çalışıyor. İthalatı azaltmaya çalışıyor. Ayrıca Trump'ın vergi indirimlerini daha da artırmayı planladığı biliniyor. Bu nedenle de işte iyice ithalatı kısıp içeride üretime teşvik etmesi bekleniyor arkadaşlar. Bu politikalar Trump'ın önce Amerika yaklaşımı bir parçası olarak ABD ekonomisini daha korumacı bir yöne çekmeyi hedeflediği biliniyor. İşte 2024 yılında Trump Trade stratejine en çok etkilenecek ülke de bu nedenle muhtemelen Çin olacaktır. Çünkü Çin işte ihracata dolayı bir ekonomiye sahip. Trump'ın bu ithalat vergilerini artırma planı, işte içeriden imalatı artırma planı Çin'in mallarını ABD pazarına girişini çok zorlaştıracaktır. Bu nedenle Çin ekonomisinde baskı yaratacaktır ve tedarik zincirlerinde aksamaya yol açabilir arkadaşlar. Birçok ülkede Çin'deki bu azalma daralma nedeniyle bu seçim sonraki süreçten etkilenecektir diye bekliyoruz. Dediğim gibi yani Trump'ın seçilmesi biraz daha muhtemel gözüktüğü için de bu konuyu ele aldık. Faydalı olursanız takip et, yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.